Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo siab rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Zoo li hais nyob rau hauv lub teb chaws YouTube no ib zaug thiab no yog, ces yog nws muab hais mas rov los ntsib nej nyob rau hauv uas xov tooj thiab hauv TV no ib zaug ntxiv thiab no yog. Ces kuv kuj yog ib tug uas nyob rau sab Nyab Laj qaum teb thiab kuv kuj yog kuv ib tug Hmoob tias lawv tej laus ib txhia tias kuv yog Hmoob Txaij, tab sis mas lub keeb piv thaum peb los Suav teb los no ces lub keeb piv na, ces peb kuj yog Hmoob Dawb thiab, tab sis thaum uas peb los tau ib ob tiam neeg, zoo li tias tam sim uas los pem Suav los txog kuv tiam no ces tsib tiam neeg na, ces los tsib tiam neeg lawm no ces peb los txuam cov kwv tij Hmoob Txaij no ces peb los ua Hmoob Txaij lawm. Ces hnub no kuv kuj yuav los tham txog qhov uas peb cov kwv tij Hmoob kws txeeb teb, zoo li tias txeeb liaj txeeb teb li no yog, kuv kuj pom ua ntu zus dhau los thiab. Kuj muaj ntau ntau qhov kws hais txog qhov uas tias nyuj noj txog nqeeb los lossis nyuj ho noj txog zaub los es ho muaj tej kev sib cav sib ceg sib ntaus sib tua, thiab hais txog qhov uas txeeb liaj txeeb teb ntawd. Hais txog qhov txeeb liaj txeeb teb ntawd kuj muaj txog qhov uas kuj ntev zog na, tab sis hnub no kuv kuj yuav los tham txog thiab. Ces kuj muaj txog qhov uas txeeb liaj txeeb teb xws li uas zaj uas hais txog txeeb xyoo uas 82 ntawd los na, 82 ntawd los es twb ua phua xyoo uas 82 lawm, yog kuv ntsia mas yog li sub yog. Ces tam sim no twb yog 2021 lawm, ces zoo li uas qhov no ces kuv pom yog 2020, yog 2020 sub yog. Ces kuv tsis tshua nco qab yog 2020 lossis 2021 no yog. Ces tseem rov qab los txeeb hais tias yog qub liaj qub teb no. Qhov no mas kuv hais ncaj nraim os. Qhov no ces kuv kuj los hais ncaj nraim na. Ua cas ntev tag npaum ntawd tseem rov qab los txeeb tias yog yug qub liaj qub teb ces yog sib ntaus sib tua thiab lauj. Yog tias koj muaj kwv muaj tij tseem ua los txog niaj hnub no es ua zoo li tias ua ib ob xyoo tas tsis zoo tso tseg, nws ho rov qab ciaj hav xyoob tseem tsawv tuaj lawv rov qab ua, ces yog koj tseem ua li ntawd no mas koj txeeb kuj yog thiab. Tab sis phua xyoo 82 los txog niaj hnub no ces twb tau pes tsawg lub xyoo lawm, ntev dhau lawm. Yog li ntawd ua cas ho tsis rov qab mus txeeb cov uas nyob rau Suav teb tias thaum yog Hmoob teb Hmoob chaw yog Hmoob, teej Hmoob tuag rov qab mus txeeb nyob rau sab Suav. Tej no ntev lawm. Qhov no mas kuv kuj xav tias kuv tsis muab tham tab sis mas kuj yog, kuv kuj mus tshawb fawb pom txog qhov uas tam sim no kuj muaj cov uas nyob rau sab Diam Npias thiab na, kuj muaj txog cov uas tam sim no yog nplej twb txij xav laug txij neeg no yog peb ntawm no mas tsis tau txij na, peb ntawm no mas nyuam qhuav txij li no tej xwb, tab sis mas qhov ntawd mas tias txij neeg no vim rau qhov sab ntawd no ces ua nplej ntxov rau sab no, ces twb txij neeg tej twb yuav txhawv no yog, es lawv tseem tuaj muab luaj tas thiab. Ces kuv thiaj pom tau tias, u, yog li ntawd mas kuv yuav tsum tau rov qab los tshawb fawb txog qhov uas xyoo 82 los txog rau 2020 no thiab. Ces yog peb cov Hmoob ua cas heev tag npaum no ua cas tsis mus ua hmab ua Suav tseem rov qab los ua peb cov Hmoob thiab xwb. Yog hais tias cov nplej uas twb tam sim no twb tsheej twb yuav txhawv ntawd koj kuj tseem hais rau lawv tias, yog li ntawd saib qhov teb no leej twg ua tau tim khawv na. Tus no tias yog tus no li, tus tod tias tus tod li, ua li hu kwv tij zej zog mus, kuv ntseeg tau tias kwv tij zej zog lawv yuav taw tsis tag rau nrim teb los tiam sis qhov no yog tus no ua los qhov no yog tus no ua, yog nrim teb yog ib ob dag los lawv kuj tsis paub tias thaum mej li nrim teb mus qhov twg vim tsis muaj roob tsis muaj hav. Yog muaj roob muaj hav ces lawv tias ua thaum mas peb tau tuaj nrog nej ua mas kuj yog raws lub roob no lub hav no. Kuj muaj cov phooj ywg paub li ntawd, kuj muaj kwv tij zej zog paub li ntawd. Ces tom qab no mam li hais rooj plaub ntawd yeej tsis tas, yeej yuav tsum muaj chaw pib mus chaw xaus. Tab sis yog vim li cas cov nplej twb yuav txhawv tseem mus muab ntov tag nrho du lug li? Mas tus neeg no mas txawm yog hais txog qhov twg los leej twg thiaj tias tus neeg no neeg lim hiam. Yog kuv li ntawd no, kuv muab piv tias yog kuv li ntawd rau nej, nej thiaj tias kuv yog neeg lim hiam. Yog kuv ua li ntawd rau nej seb nej kuj tias kuv yog tus neeg uas lim hiam tshaj plaws, lub siab ntais ntuj tshaj plaws. Nej yuav tsum sib tham tias ua li mas qhov teb no no mas ua li no li no. Ces tam sim no hais no rau koj na, pub koj sau cov qoob loo no na, tab sis tsis pub koj ua lwm cim los. Tsis pub koj ua lwm cim lawm na. Yog hais tias tseem ua lwm chim ntxiv no mas hais no na, koj ua rau hauv xwb na peb sau na. Li no na, hauv paus hauv ntsis tsis ua, cia li mus muab luag tej qoob tej loo ntov puas tas li na, kuj tsis zoo thiab, kuj yog ib qho uas tsis tsheej na. Peb cov Hmoob mas kuv saib mas yog nyuaj tshaj plaws li. Ua cas tsis ua maj ua suav yus rov qab los ua yus cov Hmoob thiab. Hais zoo tsis zoo hais tua xwb na. Yus nyuaj dhau los. Xav tias tua ib tug neeg ces zoo zoo li no yog. Peb yog Hmoob ruam mas xav tias tua ib tug neeg tas mas ntshe tua laus no tas mas peb mas tau laus teb teb ua. Tab sis qhov tseeb tsis yog na. Yog cov kwv tij raug zog, yog cov kwv tij uas muaj peev xwm, koj tua lawv ib tug tas mas koj yuav mus nyob tas koj sim neej tsis los na. Tab sis yog cov kwv tij tsis raug zog mas koj mus plaub tsib xyoo koj rov qab los lawm. Tab sis kwv tij raug zog thiab lawv zoo li tias tsev neeg ntawd, koj tua lawv tus txiv los lawv tus poj niam lawv tsis muaj me tub me nyuam, xws li cov me tub me nyuam tsis tau txog 18 xyoo ntawd plaub tsib leej xwb, koj yuav tsum tau koob lawv mus txog thaum uas lawv tiav 18 xyoo na. Thiab koj tseem yuav mus nyob koj lub txim thiab koj tseem yuav pauj tus neeg ntawd txoj sia thiab na. Kuv kuj tsis paub tias tam sim no yog vim li cas peb cov Hmoob uas mus raug txim no mas ua yog, tsuas yog hais txog qhov uas tua neeg tas li xwb, xav tua neeg xwb. Yog vim li cas xav tua neeg xwb ua cas ho tsis mus tua Suav, Suav phem tag npaum no, Suav twb hais tias mus txeeb qhov ub qhov no mus, qhov ub qhov no mus, yuav mus txhav lub teb lub chaws rau ub rau no, muab peb cov Hmoob raws sab Suav teb los ntxeev rau sab Nyab Laj teb mus, rau Nplog teb mus, rau Thaib teb tas. Tam sim no mus ntau ntau lub teb chaws ua cas tsis mus tua Suav, yus rov qab los tua yus cov Hmoob xwb. Yog qhov no mas kawg, kuv saib mas peb Hmoob mas ntuj yuav kawg lawm. Ua li uas kuv twb hais cov xov xwm uas Tsheej Dub Du tau tam sim no, Tsheej Dub Du tau tuag no mas nws tau qheb lub qhov rooj lawm, kom cov nom tswv pom tau tias cov neeg uas noj nyiaj no noj npaum li cas lawm. Tam sim no peb cov Hmoob no mas tsis yog qhov tuag ib tug yuav tau qheb qhov rooj mus tias cov Hmoob no phem npaum ub npaum no. Ua no ces koj yog tus neeg txawj ntse los koj yeej tsis tau nom tau tswv li os. Vim cas? Lawv cov neeg lawv twb tsis hlub na, yog peb muab nom muab tswv rau lawv ces lawv tsis kawg tua peb xwb as. Puas yog li ntawd? Peb yuav tsum paub txog tej zoo li no thiab. Peb cov Hmoob yuav tsum sib hlub thiab. Tsis txhob tias yog txeeb ib nyuag qhov ob nyuag qhov los npav tua tag nrho. Tsis ua li ntawd. Peb cov Hmoob tsis tsim nyog peb yuav ua li ntawd. Peb yuav tsum ua txog qhov uas tias tsim nyog mus rau qeb twg peb mus rau qeb ntawd xwb. Tsis tau tsim nyog txog qeb uas tua no peb txhob tua. Yog hais tias lawv hawv qawg yuav muab koj tua no koj puas txaus siab thiab mas? Lawv twb tsis tau hawv qawg tias muab koj tua. Lawv twb tsis tau los tuaj tias cov teb no yog koj ua ntej lossis kuv ua ntej, lawv yog cov ua ntej lawv twb tsis tau tias lawv muab koj tua. Es koj yog tus los ua tom qab ces koj twb tsis muab lawv tua thiab. Ua yus txaus ntshai lus zaum no. Kuv yuav tham txog me ntsis nyob rau peb lub zos no thiab yog. Dhau los mas kuj muaj txog cov uas hais tias qhov no kuv li, qhov tod kuv li, qhov pem kuv li, tab sis thaum kawg mab sua li tas. Cas tsis muaj dab peev xwm yuav mus hais mab sua tias qhov no thaum kuv qub teb no yog kuv li na, no yog kuv li, kuv ua ntag. Ua cas tsis muaj peev xwm hais mab sua ib nyuag lo li. Tab sis yog yus cov Hmoob ua mas, yus, koj tsis tau hais kuv mas kuv tsis pub koj ua na. Kuv qub teb na, kuv dev. Thaum uas mab sua tuaj ua tas, mab sua tias mab sua li qhov twg, mus pab rab peev xwm mus hais. Peb cov Hmoob mas yog luag tias dev heev li qhov rooj no yog li ntawd xwb na. Yus heev yus cov Hmoob, yus tsis heev mus rau lwm yam li. Ces peb cov Hmoob tsum thiab tso tseg yam uas zoo li no. Ces qhov no kuv muab los tham thiab los tso tseg li no xwb, kuv vam thiab cia siab tias nej tseem yuav soj thiab mloog kuv txuas ntxiv mus tom ntej, tseem tshuav ntau ntau yam uas kuv yuav muab coj los tshaj tawm rau peb Hmoob tau kawm thiab tau mloog thiab tau saib thiab kom peb txhob ua tej yam zoo li ntawd thiab twb muaj na. Kuv los ntsib peb li no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Vam thiab cia siab tias nej tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua lwm zaug.